Mersi ou pe swiv nou depi kot ou pou linformasion an kreol lor MBC. Anou get ansam seki finn retenir latansion sa mardi la. Ansien gouvernman ti pe vey sistematikman tou bann sitwayin Moris, se seki bann rezilta preliminer enn lanket ki finn fer par bann exper depi deor ek bann o responsab lapolis montre, bann detay ki Premie Minis, Dr Navin Ramgoolam, finn devwale azordi dan Parlman. Pou konbat fleo ladrog dan Moris, pou met dibout enn National Drug Policy Monitoring and Coordination Agency, se ansien minis Sam Lauthan ki pou alatet sa lazans la, enn lanons Premie Minis Dr Navin Ramgoolam dan Parlman azordi. Finn ena azordi premie loperasion konplex onkolozik dan National Cancer Centre dan Solferino pou mark Lazourne Mondial kont Kanser. Bann onkolog indien dan Moris pou oper enn dizenn ka konplike. Ek laba deor, Prezidan Amerikin Donald Trump finn sispann bann tarif dwanie avek Mexik ek Kanada pandan enn mwa apre bann negosiasion dernie minit. Madam, misie, bonswar. Ansien gouvernman finn fer sirveyans de mas, ti pe vey sistematikman tou bann sitwayin Moris. Se seki bann rezilta preliminer enn lanket ki finn fer par bann exper depi deor ek bann o responsab lapolis montre. Premie Minis Dr Navin Ramgoolam finn fer eta bann premie konklizion azordi an repons a enn kestion parlmanter. Ziska ler, lanket la finn montre bann peyman ki depas 110 milion dolar amerikin pou sa sistem la. Dr Navin Ramgoolam dir ki li finn donn instriksion pou met fin a sa pratik la. Li dir osi ki finn dekonekte sa sistem sirveyans sekre la. Nou fer lepwin avek Megan Ponapanaiken. The system put in place, I'm quoting, is a highly sophisticated mass monitoring tool for state surveillance of the people of Mauritius. Veritab kout toner zordi dan Lasanble Nasional kan Premie Minis finn devwal bann konklizion enn lanket lor bann lekout telefonik. Dr Navin Ramgoolam, ki ti pe reponn a depite Adrien Duval, finn presize ki apre so priz fonksion, li finn demann a bann exper internasional fer enn lanket aprofondi avek bann responsab lapolis lor etandi sirveyans dan pei. The results of these preliminary investigations have been nothing short of shocking. The MSM government did not only do phone tapping of certain high-profile members of the opposition, or even, as I say, even its own ministers, even its own allies, including the PMSD. They were listening. They even went further, Madam Speaker. This is what is more shocking even. Even that is shocking. But they conducted mass surveillance. Dapre sa lanket la, tou dimoun ti sou sirveyans. Sa konsern bann lapel telefonik, bann mail ou ankor bann rezo sosio. Ziska prezan, sa sistem la finn kout 110 milion dolar. Over $110 million for this system. A company based in Dubai, I'll name it, Pertsol, namely Dubai, was being paid to service the system, the equipment. How much do you think? I'll tell you, $7.5 million per year. How is that possible? How can you spend millions of dollars? What it means is that some of that money went into the pockets of some people. Premie Minis finn osi dir ki bann exper finn dekouver ki bann informasion rekeyir finn efase, alor ki bann rezilta bann dernie eleksion ti ape rann piblik. Li finn donn lasirans ki bann dimoun konserne pou pourswiv. Let me give a word of warning, Madam Speaker. The experts, they are real experts. Whatever you clean, they will be able to retrieve the information. We will identify those who destroy evidence. As the Attorney General and other lawyers know, it is a criminal offence and it carries heavy penalties. They think they will wipe out and we will not know. I can assure the House, they will have to bear the consequences of the deeds. They will feel the full force of the law, and we will see whether we don't have to strengthen the law. Does he not see it as a matter of urgency to set up a commission of inquiry. Dokter Navin Ramgoolam finn osi dir ki li finn met fin a sa sistem sirveyans kalifie kouma antidemokratik la ek ki pa pou ena sa kalite sirveyans la avek laktiel gouvernman. I'll tell the House and the whole nation that I've asked an end to be put to the secret surveillance installed by these. An end to be put to the secret surveillance installed by this undemocratic and perverse group, which have practiced a blatant state capture and confiscated our liberty. This is what the election was about, liberty and unity. This should never be allowed to happen again. I can confirm what the experts said, and I'm quoting, "All equipment have been catalogued, shut down and disconnected. The system is now disabled. Nobody is going to listen to what you say, I can assure you. There will, under this government, never, never be any restoration of mass interception or mass. Never." Pou met dibout enn National Drug Policy Monitoring and Coordination Agency pou konbat fleo ladrog dan Moris, sa lazans la pou prezide par ansien minis Sam Lauthan. Enn deklarasion Premie Minis an repons a enn kestion depite Rookny lor proliferasion ladrog sintetik dan Moris. Dokter Navin Ramgoolam finn dir ki dapre enn letid United Nations Office on Drugs and Crime an 2024, ki inplik sis pei Lafrik, Moris premie antan ki itilizater kanabis sintetik. Premie Minis finn reafirme ki konba kont trafik ladrog, li res enn priorite gouvernman. Premie Minis Angle finn exprim so lintansion al delavan avek lakor ki finn konklir ant Moris ek Langleter lor larsipel Chagos, finn prevwar ki trouv enn solision dan bann semenn ki ape vini. Se seki Dokter Navin Ramgoolam finn afirme dan Lasanble Nasional azordi gramatin. Li finn evok enn konversasion ki li finn gagne par telefonn avek Sir Keir Starmer. Sef gouvernman ti ape reponn a private notice question lider lopozision Joe Lesjongard ek li finn koz lor bann sanzman ki finn amene a presedan lakor ki ti konklir par ansien gouvernman. Premie Minis dir osi ki lakor la finn pare pou signe. Li dir ki bann Angle ape atann nouvo administrasion Trump konsilte dokiman la. Mo propoz ou enn extre private notice question. Whether in regard to the exercise of sovereignty by Mauritius over the Chagos Archipelago, he will state where matters stand as to the negotiations for an agreement with the United Kingdom. I've had a telephone conversation last Friday with the British Prime Minister on the way forward. He rang me, and the British Prime Minister informed me that he intends to push ahead with the agreement reached between Mauritius and the United Kingdom on the Chagos Archipelago. We remain confident that it will reach a speedy resolution in the coming weeks. The agreement that the former Prime Minister agreed with the UK was a sellout. We could not agree to it. We would never agree to it. We insisted that it be clear that we have complete sovereignty on the Chagos, including Diego. That the British agreed to, and this has been changed. 99 years, okay. Reluctantly, okay, we agreed. But not on the extension. The extension has to be agreed with both parties. It cannot be unilateral from the British. And I'm glad to inform the Leader of the Opposition that that also the British have agreed. The package that was negotiated, that was the third issue, was very badly negotiated. They had agreed to a package that for 99 years, but not inflation-proof. The exchange rate, because it's in dollars, the exchange rate would be fixed once and then at the last in the 99 years. We had come to this agreement, ready to sign. Now the British, late in the day, decided that yes, it's better to let the new administration have a look. And this is what the situation is. Nou koz lasante aster la, finn ena zordi premie loperasion konplex onkolozik dan National Cancer Centre dan Solferino. Minis Lasante ek bann lezot lotorite ti prezan. An 2023, finn anrezistre 2841 ka kanser, dapre bann dernie sif ki finn pibliye par Rezis Nasional Kanser. Sa reprezant enn lezer bes par rapor a 2022. Azordi, le 4 fevriye, se lazourne mondial kont kanser. Anou get ansam reportaz Cynthia Moutou. Mo gagn kanser. Samem vinn la pou opere. E depi konbien de tan ou kone ou ena kanser? Mo gagn 4 mwa la. Rajeshwar, 72 an, li premie pasian ki pe fer enn loperasion konplike dan National Cancer Centre, enn premie chirurzi onkolozik ki pe fer konzwintman par enn lekip medsin morisien dirize par Dokter Balaji, enn dokter indien. Loperasion pou ena an de faz, nou ena de departman. Departman de maxillofacial, li pou retir le kanser an total, pi bizin retir bann gland dan le kou. E la, deziem parti, se departman de plastic and reconstructive. La, nou pou fer enn, kouma dir, enn lanbo, enn flap. Nou rekonstrir lalang la, parski preske lamwatie de lalang pou fini ale. Ti donn parol ki loperasion kanser pou bizin fer dan Moris, mem enn loperasion ki bien konplike, parski kom dabitid, nou gagn sipor de kote Lenn e depi Chennai, enn profeser ki prezan devan nou, ba profeser Balaji, e apre li pou ena ankor de profeser ki pou vini, e sa, li pou kontigne, li pou ale mem. Dernie rapor Rezis Nasional Kanser finn osi devwale, avek 2841 ka kanser resanse an 2023, swa 1205 se bann misie e 1636 se bann madam, avek antet kanser prostat kot bann misie e kanser sin kot bann madam. Prevansion, li donk primordial. The cancer can be prevented 90%. Nou kapav prevenir 90% bann ka de kanser. Zis 10% pou bizin tretman. Nou finn kree enn bon lekip isi e mem si mo pa pou la, bann chirizien pou kapav fer bann intervansion. Unis par l'unique, se tem ki finn swazir sa lane la pou Zourne Mondial kont Kanser, kot pe met laksan lor enn apros santre lor personn ki malad la dan lalit kont sa maladi la. Dan Lasanble Nasional azordi, se depite Babita Tanou ki finn donn kou danvwa bann deba lor program gouvernmantal 2025-2029. Li dir ki se enn program ki promouvwar konstriksion enn meyer sosiete. Kanta minis Shakeel Mohamed, li finn koz lor plan pou batir enn pei nouvo ek intelizan. Plas a enn extre zot intervansion. The Freedom of Information Act further seals the will of this government to construct a model democratic state where every media organ will be free, where each citizen's voice can be heard and heeded. A healthy, dynamic, and functional participatory democracy will be the historical legacy of this government. A government that seeks to empower people rather than divide and rule. I acclaim this government's insistence on protecting workers, women in particular, with regards to the regulation of working hours with the 40-hour work week, the provision of maternity leave for up to 1 year and flexi time for women, as well as work from home schemes. Measures announced in the government program with regards to workers' rights place an onus on work-life balance. In the government program, we refer to the digital twin. It is, in fact, digitalizing Mauritius, the whole of Mauritius, and to use it as an urban planning tool. Imagine that if someone wants to apply for a BLUP, he will simply have to apply for one electronically. He will have access to the Digital Mauritius as well. We will simply plug in the format of the building he wants to put up, and you will see the virtual building immediately pop up. And we will know, using artificial intelligence on that platform, with all the data including on that platform, disaster management will be able to be catered for. We will know what traffic will be like in the 1, 2, 3, 5, 10 years to come. We will know what electricity will be required, what water will be required. We will know everything we need to know in order to plan a smart Mauritius. Bann lotorite pe adopte enn politik zero tolerans konsernan itilizasion bann sak plastik. Pa pli tar ki samdi, lapolis lanvironnman finn sezi 202 kilo bann sak ek bann prodwi an plastik depi Bazar Goodlands. Pe fer bann kanpagn sansibilizasion parski zisteman li bien inportan ki piblik konpran bann danze ki plastik reprezante pou lanvironnman. Nou fer lepwin avek Ravish Persono. Dan Bazar Santral dan Porlwi, laplipar bann marsan, zot kone ki sak an plastik li dekonseye. Zot prefer donk servi bann sak biodegradab. Sa li enn sak ki kout nou vreman ser. Pou nou donn boukou kado, li difisil. Me bann klian la, boukou klian pa rod amenn zot sak, si posib zot amenn zot sak pou zot evit gagn kontravansion. Servi plastik bio parski zisteman pou lanatir li pli bon ek anplis pou prevenir kont bann kontravansion tousala. Lalwa inn dir bizin servi, li degradab pou lanvironnman, pou tou zafer, li bon. Me sa, nou aste 2 roupi, 3 roupi. Bon, pou gagn 1 roupi, 2 roupi, mo donn dimoun enn sak. Me mo perdi. Kouma ou pe trouve, ena bann lezot marsan ki pe touzour servi bann sak an plastik. Plastik biodegradab inpe ser. Inpe tar pou dir enn dimoun 3 roupi, koumadir, kan dimoun la pou dir 3 roupi, li pa pou pran mo fri. Li dir mwa, ou pe tir mwa lor 3 roupi, lezot pe donn mwa plastik. Mo pou perdi mwa klian osi. Si mo gagn biodegradab la, li pli meyer marse, mo pou servi mo sak bio. Mo pou servi sa lerla. Pou zer sa sitiasion la, Lasosiasion pou Proteksion Lanvironnman ek bann konsomater pe demann lotorite pou met an plas bann sak biodegradab ki mwin koute a la dispozision de bann komersan. Minister Komers e Proteksion Konsomater, li ena enn gro travay pou konsiantiz piblik e konsomater. Li kapav vinn avek enn gro proze ledikasion pou ki edik konsomater. Li kapav vinn avek enn proze de sibsid bann sak ki pou ranplas plastic bags. Nou bizin get sa proze la pa an izolasion, me bizin get li holistik dan enn optik dansam. Lapolis Lanvironnman, an kolaborasion avek lezot inite, pe intansifie zot operasion atraver pei. Samdi, plis ki 200 kilo sak an plastik finn sezi dan Bazar Goodlands. Nou'nn fer enn mas sansibilizasion dan plizier bazar de lil. Tou dimoun ki an posesion sak plastik, ki pe trade, setadir pe servi, pe fer vant, pe livre, pe distribie, lamann li 20 000 roupi, e an ka de residiv, lamann pe ale ziska 100 000 roupi ek enn term danprizonnman ne depasan pa 3 mwa. Depi koumansman lane, 29 kontravansion finn pran pou izaz sak an plastik. Lapolis Lanvironnman pe prevwar bann lezot operasion sirveyans ek bann intervansion lor terin. Andeor nou bann frontier, Prezidan Amerikin Donald Trump finn sispann bann tarif dwanie avek Mexik ek Kanada pandan enn mwa apre bann negosiasion dernie minit. Premie Minis Kanadien ek Prezidant Mexikenn finn toulede dir ki zot finn aksepte ranfors bann zefor kontrol lor frontier an repons a demann Trump pou sevir kont imigrasion ek trafik ladrog. Bann nouvel letan avan nou klor sa edision la, sitiasion zeneral, enn kouran der so ek imid ape sirkil lor nou rezion. Bann previzion pou prosenn 24 er, letan pou mi kouver azordi aswar ek dime gramatin, avek inpe lapli lor bann oter, pou ena bann devlopman niaze dime tanto dan sidwes ek lor plato santral, kapav osi ena bann lapli lokalize ek loraz. Lamer pou move andeor brizan avek bann laoul 2 met, mare ot 17 er 26 ek dime 5 er 23, mare bas 23 er 45 ek dime midi 54, soley pou leve dime gramatin 5 er 56. Nou'nn ariv lafin sa biltin la, madam, misie, mersi ou finn swiv li, antie lekip realizasion rezwenn mwa pou swet ou enn bonn sware lor nou bann senn. Mo retrouv ou biento.